Jangan dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iya, Gading Pariwata. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Tangan di atas. Abang pada namai naing manutur mahami di bogunia laman namion mari hite-hite silas di rohanami dinau ojak pasu-pasu ni tuhata tuhana do paromain nami tabba bilang-bilang di hami namar dongat tubu isi alani silas di rohanami naing alu-aluhurun nami tuha mata namar tua di bata abang pada nami alu-aluhur damang ma tuha mata namar tua di bata. Lasa liu damang ma tua mata raja do inata sorry pada hata-hata ho tujuh arana torop dah lihat na lulu mau lihat ya mak pada nami nungga sikok di weko isialani ya mak pada nami ay marmula di nendauli marmula do daringkan mula-mula hodamang ma amak pada nami mau lihat ya mak nungga di beko godang mula-mula naik laos bai damang ma godang lihat-lihati ai lihat do hita gabe lihat horas paso-pason itu hata
hati mang pendenami. Nungga di weko, godak sopa-sopa iduhut, godang lihat-lihati. Mau lihat mang amang pendenami. Jadi hitabe nawar donga tubuh na barang-baranggi, tabay singka uloton, tujolo ma paromay tatarok kodot. Anak ta baru mermeme hita, tabasa ano mo sa ituburuta. Oke? Demi protokol kesehatan. Oke. Jadi amang pendenami. Ay dopak ko na marmemya, dopak musiduro marmeme buru. Isilas nirohanami amang pendenami. Naung takas diso parumain nami rosiat tano perserahan irakdo yang nakon nami. Naing banyak kami pasahato naka silas nirohanami. Tu yang nakon nami amang pendenami. Asabay damang magodang marmeme. Molihat ya mang pandai nami. Dunga di baiko godang marmeme.
Bulu hulala hita sa lima kamulat. Yung pertemuan yang ya suton langsung ku pasak matu buru tete. Nggak? Oke? Jadi do tikioku pasata mitu hamuna boru nami bere nami sima tuan iboru alai adong hatani pemerintah desa. Tolong unang aku kita mampir secara langsung. Boy dibain foto video jangan siarkan langsung. Itu perintah desa. Tatu sih terjaga matong sesuai nama sanuaing. Malarangan di pamarintah. Sutungruan no babing satuan nami. Mulai ade. Doton upagi do hita terlebuhi gelingi hasutunon. Jangan siaran langsung. Mulai ade wasat kami tu awang buru nami. Dos rohat tadi hita kana marpariban partiken nung di pasahul latta tu hita sataro katata mauliate ma di hamuna hulu nami alahu bere kami do di dos ni rohamuna di hasado ni rohamuna ima marhitihon di nama jalo pasu pardong asari peod di bagasa sedarion ima tulang nami na posa do tulang nami na posa gia matong di pasu tuhata nang tujulan nerion salam di tabai tuhata di hamuna saluhu na hulu nami nangaka hasado nirohang dos nirohape molo lupa ka ulaota di bagasa tikon alani sone manang siak kami raja ni para kelengom mo saluhu na nunga di sok kami totong jongjong marhite honlas nirohanami ima di nama jalo pasu pardonga saripeo tulang nami na posoro na tulang nabe na poso na kaninga satu hatta marhite hite na posona kami pe nangaka raja ni para kelengom mo raja ni hula macelas totong rohanami jala manang songo dia benon dan nami madapotok kamu na raja nami sotong manarita badamu manang todi malai tangi akom matujulan nyaron diberi kodok kerajaan para kelengomon nung adang adong namok kalau namar niang dosudi dia mau tung marniang penong kapabenan nami sotong mana sitarita kita katulang na tulang na burjo pos dorohan nami tanya kono muhami boy lam tutur na kapacarian nami jala mau tung kalau tulang nami na posoro na tulang non na buih upasata mi songop patari dahulas ni rohanami kerajaan nami sutong manarita hamu tanya ko kamu ma sailam huwato hami jala serong di hami akadan ni paso-paso saboy risamu salon na hula-hula nami na laing pasangapon nami songone majasero nami rajani hula-hula amang namalo nami partikiano nung basaha tu hami rajani parkeleng hula-hula nami saluhuna nang borhat nami manobanob hula-hula nami on alani bay mamang kodak si torturan nami asa hupatari kami las ni rohanami di pesta paraman nami sadarion mola tebay mamang namalo nami.
Songoni madi hamuna hulu-hula nami tulang nami na tulang nami saluhu na. Dinarohami madapat kamani unu kamuna karaja nami raja ni hula-hula. Molotok pe songoni na buhi tarpatu pahami songon danan nami manampa-nampa hamuna. Dang namang ulau toy sami akaraja nami palias mai. Alai songoni dok ngana matu ape nama tua do. Molotung bolak bulung ibuti remek do bulung palia. So tung manarita hamo di sopa-sopa ni uhum nami nasautiki. Ala nasi zaman di tangan nami do nasusadi akaraja nami. Martangi akamu to mata debatang giat tujulo narion. Gabi na hula hami sinur na upa kami tu horas na hami saluhut na. Asa buyu jagar siani, buyu muli siani. Pasahaton nami song upater holas ni roha nami. Pasang apok kamu na saluhut na raja ni hula-hula nami. Alani malotuk pesongoni sopa-sopa ni uhum nami raja nami. Dohan nai matok song dogin nama Tuhan. Titin natin opa golang-golang pangarahu na. Otik sesadia sopa-sopa ni uhum. Nau pinasaan niya ka raja ni para galangom mo saluhut na. Amat tade bata amat tong namanggohi pasu-pasu na. Moliati raja nami. Mauliati raja ni Mang Buru. Anggo hatamu niya soina mauduk nga. Bodotuk peholan 10 jari-jari namu. Ali barada sosiat tangan nami huber kami. Para bunga-bunga saluhut na. Jadi Mang Buru tung mulai dari situ tuduh horon nami. Di sudeba bainannya Mang Buru tu hami akahula-hula. Siang ma di pasu-pasu tu hatta rajanya Mang Buru tubuh sikat ni nauli dari kan dia binai muna tu hami. Gabi na diula muna sinut pahapana muna tu juloro pasu-pasuan ni tu hatta tu akatik kina Mang Yudon. Asa sawani dok kina batu itu horon nami rajanya Mang Buru. Bagot bina namar halto. Dulu gotong namar robian. Horas nami hula-hula muna macalo. Tugadana di hamu buru nami nama kalian. Matutu. Jadi ala naong rohamu mana pahami. Gabi raja nami gabi. Raja ni buru. Naing mahami roh manabi-nabi hamu. Mauliate maharaja ni hula-hula. Nahuli jalan adeng gamai. Dina nang rohamu mada potok kami lama nabi-nabi hami. Alahu kami partiki raja nami. Tokin nae hopar tonggo raja nang marsipangano mahita nang majalu hulu lepita. Mula tuk pesongoni tanya ko mahami akaraja nami nang sa masabi-sabi. Bayi masiro nami akaraja nami nung gado suruh nami ate. Gabi raja Buru. Gabi. Boleh ati mak atuk rak meduk majite hatat tatu som mesti senonoti. Gabi raja nami. Jadi boleh ati mak. Jadi sok-soni don di hamu punan dia sutun nami. Anak do parumain nami. Dina rohami pasahaton akasiluan di tangan nami tuhamu bonani hasuhuton tuk tersongot dia bena boy hupasat nami abang dohot akang para main nami nang disondo anak kami datung hidup bena boy terpatu pahami dada nama ngulah kulit kami siang giap ma berutung nama kulit maganda mana hidoli tujulonon jada siang giap ma manupahiak kanauri manupahi nadinggani meme nauri meme nadinggan hupasat nami tuhamu Hami dongat tubuh muna saluhna do raja ni borutat naung takasi tadi sonnoaing balas maroham bona dia suhuton nami ibu tima siron nami moliate mak jebu ngabu itu jungion mana ngarong ko permintas yak kamu gori ning marotor kamu Ay sila kaman abi-abi nakanin nung anong ba sahati mana raja. ku do mang Oh, long abi raja nami nga sahati. Oh, atong moliate mak atok sori maya mak pande nami Tinahoy na multiyo, bina itu pangguhatan. Baik damang masih tiyo-tiyo, pada buduh hasahatan. Horas, horas, horas. Hula-hula nami si Tohang. Do sudah rombongan raja nami hula-hula nami nunggara dia habi di sommat jalo haroromuna asaroma hamu raja nami nung masuk anak hula-hula nami si Tohang la si huma di tuhamuna tulang kami si Hobbing do sudah hula-hula nami namar marangi Akka tulang nami suak songoni na tua-tua di hutan na huwag kami suak songoni madong at tubo nadong dingananon rapa masuk mahita hula-hula si Tohang na siya pakat lihat ya ma amang
pada nami naik Roma hula-hula nami asabay damang ma So. budak panahon-hon na Mangihutulak namin hasi buwak hula-hula na tanuna. Natuwa ni hutan na huwak kami. Buwan ang kapong. Unang para masih dalagan. Maju ka terus. Oras ang kababaro. Nasi hupa muna tulang namin si Hoping. Tulang namin si Hoping. Pero tulang namin si Galumin. Bolang. Trabaho. Manalo na ako Lubis. Trabaho. Sabotin ko ang hutawaran. Nagpasa namin ang hula na sa namin. Atur jalohan mulo mangi.
nami si Hopin, si Galinding, Nainggola, Naimaho, Manalu, Lumis, Naimaho, Samosin, Kohok, Unawaran. Dua mahamu raja nami. Hula-hula nami si Hopin, si Galinding, Nainggolan, Naimaho, Manalu, Kohok, Lumis, Naimaho, Samosin, Unawaran. Masuk mahamu raja nami. Dilas nirohanami, dilas nirohata. Iman ang madalo pasu-pasu,
anak doho paromain nami, lastaba bilang-bilang kami. Raja nami tulang, nainggonian sopo-sopo nami hamung, saluhuk na hula-hula nami, doho tulang kami, sudah rombongan di hula-hula nami si Tohang. Terlubo bima, rap doho tulang kami si Hobbing, mamireng tiki hita raja nami tulang kami si Hobbing, doho akka tulang na maranggi, raja nami, tuksadama hamu sopa-sopa hami, buti masih roron nami, mamerek tutik kita tulang, alana mardobu tutong koro raja, jam 2 par manganur raja nami. Soalnya mah doho mau lihat pasat kami tuhamuna, hula-hula nami doho tulang kami, mau lihat. Gawe salah horas, di sini kita nomor dongat tu. Jadi si Tohang, amak pandai nami, dinaing burhat kami manopo-nopo hula-hula ta, tabay mana ringgani. Yo, sap-sap. Jujur, aku sih. Bikta. di bagasan obason. Hatani upasana madok ni luhur kadaka mardede kana ebeng-ebeng. Manotor hula-hula muna di baik kamu do tangan nami marbunga-bunga hebeng. Martangyang mahamya tok to tarebata atunggabe nani ulama sinur pahamang tuhipas na hatol maud dihamu.
Asana gabi boy uja karena siani musay lapat sa muna tuhami hula-hula muna. Bago do namar halto dolo do namar robian. Horos mahami na majalo swaksongani mahamuna mangalian. Matutu. Yan mapet tu binua mahalosi binatu hajut tatu. Dakola majalo kotongo mamalosi. Jadi saunari pe upang idohami ma tu boru do hotela. Swaksongani ba do tulay do ito asa terdijolo hamu. Amang parkosinami. Labor mahami, law manabe-nabe nyon akaparkelengon namion. Ale los bay makodang disida, isi makodang mula-mula na, isi sabi-sabi na, isi makodang marmemena na. Padomo masuli-suli. Alay, tolong. Jangan. Udah kan apa bicara langsung mati. Udah siaran langsung. Baik. Idea. Lihat masuk
ulang. Boleh ate, tu raja ni hula-hula nami. Jadi dihita nomor periban. Anggo si bitu amaun sial bakdon. Jadi disok kami. Nomor periban nadong di hutau dohot na set pakat. Jadi tadokon hatata. Jadi mulai ate. Jadi disok periban. Sok kita son. Unang mabiar kita, aku. Kita mau gendar, kita keduan. Iya. Jadi di sawah periwan rodo hami torok sepiga. Jadi selas dorohan nami ala disyala nung amat jalo pasu-pasu nakin periwan nami satu atai anggia matutu tujulon nyarion gabe keluarga nasi teruk kamuna dan hatok mahamu di dorna. Jadi mulu kami merasa bangga selamat menempuh hidup baru. Sada dosi dohonon naik periban unang mati ruhami songon nomor peribanon kami na hurang do kami mulu boy hamu mabaga muse lau mengadop raja ni hula-hulai. Jadi sonari baik maju merpecupet cerita. Iya baik ma na riur-riur ne raja nami. Oh, situ marah. Halo. Iya, ribet tahun. Jangan dengarkan cerita buruk. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iya, gadem periwat tahu. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Tangan di atas. Oh, situ marah. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Jaga jarak. Jantungku yang ada hanya cintaku. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Walaupun jantungku yang ada hanya cintaku. Jangan marah lah sis. Mari na, enak tol mo Jangan dengarkan cerita buruk. Jangan pusingkan omongan orang. Ajar terus. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Dari Palawan ke Tanjung Pura, naik sepeda berbonceng dua. Dari Palawan ke Tanjung Pura, naik sepeda berbonceng dua. Dari kawan jadi
situ alarure ala situ alarure ala situ alarure ala situ alarure oi no mamonge ala situ alarure ala situ alarure ala situ alarure jaga jarak ke Jangan saya be kaburu nami. Goodbye kodak si tio-tioi, padomu tuha sa hatani. Hato. Ada dua tolu. Ora, ora, ora. Mahami manopo-nopo raza itu lang kami si Hobing. Do suruh hula-hula na maramarangi. Asa baik damang na hobar tu si. Asa pura tita manopo-nopo hula-hula ta. Totong di bek kamu marbunga-bunga tangan nami disikat ni akamang boru di pasu-pasu Tuhan manani ulamuna sinura kapapahanamuna jalan gia rumah tangga ni bere dohok boru rumah tangga neringgan rumah tangga berbahagia situ bohonan situ boru tuak karinan ingro rak manangnya kok kita soni ma panggilan nami ala nunga rohamu manopanopahami batung sodia pe sabi-sabian nami dohamu Nahuli tu lah. Bapak mahamu di masa nungai nona teh tung nama kul behami babu hama benon amang parmusik nami asa usabi-sabi hami jo yang nakon namion atur ma sodia musik na
Amang permusik nami. Tinahwek tioma binatu panguhatan. Badamang masjid tiolas padung matu hasahatan. Horas.